Noovuga na waareeba omuntu arikwizira, reka kuteera engombe mpango, kwata okati pi pi. Okushomesa aba boda boda oku kubaire kukuriirwe orikukurira amashomero g'abavugi b'ebyiruka omu Uganda Abel Kanyankore akwataniise na poorisi y'aby'ahanguuto okuruga ahari poorisi eya Kyegegwa. Toshemereire kuba nooheeka omushabazi orengire ahari omwe. Waaza kutemba piki yaawe oshemereire kuba ojwaire helementi. Kandi waagijwara oshemereire kuba nookoma n'aka ekirahuri oshemereire kuba okiineho okakoma n'aka akaguha kaawe. Oshemereire kuba nooba ojwaire enkaito ez'okukoma. Titukwenda kujwara rugabire, titukwenda n'igiina, ebyo tokwikirizibwa kujwara piki. Okashanga amabaati ogakomire nainga emitahimbwa neegyenda neeyekurira. Ekyo kyonka ekyo nibagyeta dangerous loading. Naakukwata egyo nikuheereza ekipapura ky'emitwaro 20. Waatomera omuntu akafa, nibakutsiba emyaka ikumi atarikukuhoza. Nainga omuhikire aha piki akahanukaho akafuka, nootsibwa emyaka ikumi. Okuvuga ekiiruka kitaine namba, naho naatandikira. Nambaresi, n'omushango ogu oine. Esaasi nooshashura emitwaro abiri, obutarenga emitwaro kinaana, nootsibwa omwaka gumwe, obutarenga emyaka ebiri nainga byona bibiri. Ayongyeire yaaha aba boda boda amakuru marungi oku gavumenti ya Uganda ekyendiize sente z'omuntu kutunga driving permit ya za piki. Driving permit class A ahakuba ezi bashizeho ni class ishatu A1, A na B1. B1 ne class ya tukutuku, class A neya pikipiki empango, A1 neya bajaji nezindi class enkye. So class egyo provision eba eri aha mitwaro mukaaga beitu hati bagigarwire aha mitwaro ena, full ey'omwaka gumwe eri aha mitwaro ikumi n'eshatu bagigarwire aha mitwaro mushanju, ey'emyaka eshatu etaaha eri aha mitwaro abiri n'eshatu hati bagigarwire aha mitwaro 13. Haruguru aho mpaho tukaba turateganisibwa munonga. Obwire obwingi okora nk'omushango ninga ovuga kubi beitu oshanga wavuga kubi omu butamanya kandi n'omupoliisi wa traffic nawe yaakukwata oshanga otaramanya eki arikukukwatira. Twayega twagira eishomo so abantu abakutebekanisa abakanyankore abakukora aha by'amateeka kyatwesiimisa twena nk'aba boda boda so titukishobora kukora akisidenti. Okurugiirira ahari Pooriisi y'eby'ahanguuto, butandu ezirikuba aha nguuto obucweka oburikurenga 35 ahari igana niburuga aha ba boda boda ahabw'okuvuga batatendekirwe. Tikiri kirungi kuguma nituziika abaana ba boda boda omwezi oguhweire nimureeba abaana abu tuziikire oku bakwingana omuri Kyegegwa kikaba eky'obusaasi munonga. Nasharamu nagira nti reka twegyese abaana ba boda boda aba. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira.